verse 14. Kaitorni phola bai twitherjaknai borok bo si Kaitorni bwsa. Tasi kamo? Eke phola kwrwi bwsano tasi kamo? Hai phano ang hakhe si kwthwi khe Khristan hwnwi tongnai hinkhe sade sasinai. Tripura hani Khristan ni obostha khe obo. Motha si tor wngnai Khristo ni phola tor wngya. Omo hai khe mano kwswgwi tongo. Kaitor ano direct vision o phunuk laha. Tripura hao Khristan kwbangma hai phano ha bisingo koklogjak. Khwnai tongbai. Je keho omo hai bipodo tongnai dakti kokloi pheri. Kebo phola kwrwi Khristian ta wngdi, phola gwnang Khristian wngdi, kwbangma songcha wngdi. Nwng kebo no ta naisingdi, nwng sing saphuru, nwng bokhorok saphuru, nwng mwtai hamya bai romjak phuru koi bagwi namaya. O tekto no koi bagwi namaya, nwng kebo no ta naisingdi. Nwng ma ni o singni phai phuru bo nwng koi bai bailaijak khe achai phai maya. Hai tongbai? Hai thao mangsi ang norokno. Tabuk bo sanai khorang chwrwi jepha jagao sanai. Prottek mothao mwtai hamya bai romjagwi tera, sera, cancer, menser, cancer, kwbangma kwplwng khe si prottek mothao tongo soitanni yaphao mangsi. Aborok yok thung hwnwi si ang saphuru prochar khlai tongo. Hallelujah! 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 Nini bwsakno pholani jaga de khlainai, derani jaga de khlainai. Hello? Norokni bwsakno pholani jaga de khlainai, naki derani jaga? Naidi, tabuk Christian rok twma pholano ta yachakdi. Tamo yachakdi, cancer no ta yachagwi tongo. Hello? Bwswk bosor ni bohok cancer? Bwswk bosor? 3 bosor. 3 bosor ni bohok cancer. Report rwjakmani. Ha? 3 bosor ta han doctor ni report rwjakmani. 3 bosor cancer. Phiya ba. Nwng je cancer oro tongjakma hai wngya. Ang nono saga. Nwng ang kok samani loge loge nwng yachak ba hinkhe nini aroni cancer bir sai sima thangya. Tamo nwng thangya ko hinkhe Jisu thangwi bachamani abo tala wngnai. Kwkrwk khe khwnadi. Hello? Jisu thangwi bachalaha, bo tabuk chwng bai baksa si tongo. A thangwi bachanai Jisu si nwng bai baksa tongnai. Hallelujah. Chwng Jisu ni loge himlaiya, Jisu si chwng bai baksa tongsinai. Hallelujah. Hallelujah. Khwnadi, hai phano ang sabrwng sai tongnai Kaitorni kokno. Norok pastor rok bai kwbangma, norok dera sera wngwi pastor ni aro thangya, doctor ni aro si thangya, right? Dera sera wngwi norok boro thang? Pastor no nwng naising. Nwng pastor, o Catholic Father, Bishop kwbangma tongo. Ekhani ani rugi mane somosya le somadhan khaimaya ba. Somadhan khaimaya. Bible o sajak tongo khwnadi. Bible o o kok sajak tongo. Nwng tumungno pastor wng ang khe, nwng tumungno church ni twiphang wng ang khe Kaitor nono daityo rwi rwjak. Kaitor daityo rwi rwjak. Kwkrwk khe khwnadi. Khoroksa swk church ni borok umang kwchang wng khe church ni twiphang ni aro se nwng thang di hwnwi chwng direction rwjak. Phiya wngno doctor se ma thang tangwi o direction borok ni aro kwrwi. Mungsa swk somoi jang khe ano si sahor di wngkha so sara. Ha? Norok ni pastor hi tongwi so sara. Ochai wngnai rok so sara ani arji phai di hwnwi. Chini takhuk, kok sama bwswk chai khe kha. Bo pore kok sa pai khe tongma masa rwnai. Ta thung masa rwnai kha. Tama masa rwnai? Takhum. Hwnkhe ang norokno sawano, Khristan wngwi bo hai no aro upai kwrwi, Khristan ya wngwi bo hai kok sanai se ono. Phiya ba Khristan wngkhe borok doctor o masa rwo, Khristan wngya khe doctor bo masa rw sinai, ochai no masa rw sinai upai. Bujina? Hello, doctor khe khwnadi, harna. Ani aro si nini healing power wng tongthung hwnwi naiya. Nini aro si healing power, nini aro si tongnai. Tini ang norokno yapharnai. Hallelujah. O healing power norokni aro si sogwinai tini. Hallelujah. Asle hino waso. Ha? Hello? Healing power dunana na healing power? Ha? Ne? Hello? Abo Kaitorni aro tongmani. Ani aro roi tongkhe tangwi nini aro roi ang ne? Hallelujah. Nini aro bo haino omono mannai. Kono somoi buini aro ta naitugdi. Kaitorni ha khe nini aro si tini wngna. Kaitor kaham. Ang bai baksa joto nirok hwnai. Khoroksa swk phano Jisuno Subrai hwnwi gose khe, bo khe mwthangjak. Hello? Nirok Jisuno Subrai hwnwi gosenai de tini? Yes or no? Norok ing de ho, eh de ho, norok ang swng tongo. Jisuno Subrai hwnwi nwng khuk bai gose khe, bwkha bai bono kwthang hwnwi nwng poito khlaina hwnkhe, tini nini jibono kwthar jibon wngsinai. A kok wngya diya swngrok? Yes, ang bai baksa hwnai. Jisuno Subrai hwnwi ani khuk bai ang gosego. Besa khorang kotor khe. Jisuno Subrai hwnwi ani khuk bai ang Kaitor hwnwi ani khao poito khlaio. Repeat khlailai phinai. Jisuno Subrai hwnwi ani khuk bai ang gosego. Bono kwthang Kaitor hwnwi ani kha bai poito khlaio. Elembakni mote ang bipodni mwthangjak kha. Ang papni yakni mwthangjak kha. Kaitor ano kwthang hwnwi yachak kha. Ano kwthar hwnwi tini saklai kha. Hallelujah. Nono tini twmai saklai kha? Kwthar hwnwi tini ni sini nwng kwthar hwnwi Kaitor bai romjak sinai. Hallelujah. Hallelujah. Nwng tini twmai romjak sinai? Kwthar hwnwi romjak sinai. Hallelujah. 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 Ang hai hai norokni thani o, norokni khunjugo nani bwkhao ang hai hai kok sapinai. 4 verse 6. Galatia chapter 4 verse 6 ni kok. Boni bwsarokno o hao sakki rwna bagwi Khristo Jisuni pholano chini bwkhao dagwi rwo. Kaham, Khristoni pholano chini bwkhao dai rwo. Norok yachakbai nai tini. Khristoni pholano norokni bwkhao yachaknai de? Norokni bwkhano tabuk phiyogwi rwnai de? Hallelujah. Hallelujah. Jate o Khristoni phola nini aro hapma bai nwng Kaitorni bwsa hwnwi romjak sinai. Phola bai bo twi terjak sinai, nini jibono kwmama swngchar wngnai. Hallelujah. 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 Khorang kotor khe hallelujah. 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 Ang norokni thani o Kaitorni chongjak dage no, jage jakmano ang norokni thani o khorogo rwphainai, norok aphuru kha phiyogwi Jisuni mungwi Phola Kwtharno yachagwi Subrai nwng ano mwthangma bai ang bono tabuk yachagwi hwnwi nini bwkhao hwndi, tei o khe ang phola bai bo suri sinai, pholano bo yachak sinai hwnwi. Ang tini kwmama swngchar wng sinai. Age sadharon borok khe tongmani, tabuk khe osadharon kwmama swngchar Kaitorni ashirbad pholano yachagwi osadharon borok wng sinai hwnwi kha phuruk sidi.